Rimeikapta khamataiya paobing. 2019 10th and 11th IRP result aruila mashokrang. Phungyar Block BDO Administration eina Village Level COVID-19 Committee na one day seminar on COVID vaccination rungmihaira. Biodiversity mashimān ngasaksa da Shangshak Police na thingrong khaling ranyei khuikā haira. Leikhyang thor, aja pao Okchorphi Ahum Chahongna pāmili, aja pao Meisaina nganāngarumsa. All Manipur Hills Area 10th and 11th IRP 2019 candidates na athumwui thākahai exam wui result shokmi khavai CM li ngakao haira. Aya 2019 batch All Manipur Hills Area 10th and 11th IRP candidates na CM N Biren Singh li mikasang letter athishurda hāngda khalei 10th and 11th IRP recruitment chi January 2019 kum haophoklaga exam January 2020 kum thākahaina. Recruitment progress zingkum khani tangkhai rāhaira. Kha Rifleman Viva Voce eina kapikahai porikhawui result arui eina tangda mashokmiranga da hānga. Chieina ngasoda 2019 Zemindar batch wui Viva Voce interview la masāranga da hānga. Maram hi kharelila hāngranbingli hāngrā kahaina, kha ot mashoklākla rākahaina da letter china hāngsanga. Hithāda candidates bing result makatheiwui pukhangapa kala otla masamphangla leida khalei hi CM na kathākwui lungli yangsangmi khavai ngakao haira. Result shokmi khavai kapo eina ngasoda Zemindar wui Viva Voce la aja kachāng July wui alungli sāmi khavai All Manipur Hills Area 10th and 11th IRP 2019 candidates wui President Leishipem Awungshina mikashok letter china hāngsanga. Aya Phungyar Block BDO Administration eina Village Level COVID-19 Committee na one day seminar on COVID vaccination Phungyar Town Hall li rungmi haira. Seminar cum vaccination drive wui ranyei chili SOP mathālāk eina mayonlaga mi 50 lāngdana sharuk khuiya. WHO consultant Doctor Deepak Didiya, Phungyar PHC MO Doctor Pritam Laishram kala Phungyar wui SDO na seminar chiwui resource person sāmiya. Khawui kathānabing, Phungyar Headquarter, Headman Kuira Shirmeishang, Khokhok Longwui Chairman Kuira Reisang Rino kala PDPO wui committee na yaruili COVID kapkhavai kasatsangmi haira da ayawui vaccination drive chili mi 21na vaccine rākapkhuiya da Village Level COVID-19 Committee wui Secretary Ningshok Ningshenna hānga. Mikumo mashing mataisang mamanda ithumwui environment la reisang khavai kala kharing kharakwui vang shichinda mamanda sāyur vāyur thingnā rahā shānglāk eina leikasā suitāmei maman kaji hina naoda mikumoli ungsāzaki kaji hi hāngkhamathin sāda aya Shangshak Police Station wui team na biodiversity safe sāsa da Shangshak Police na thingrong khaling ranyei khuikā haira. Thingrong khaling eina community outreach kasā chi Shangshak Police Station OC H Chiphangna thānda awui team Shangshakwui Patkai Christian Academy campus eina chiwui ringnaili khuikashokna. Leihao, Uningthou, Thukaching kala Awonyur kaikhala PCA campus eina chiwui National Highway 202 li team china lingsang haira da hānga. Hāngda khalei outreach chi Kamjong Forest Department eina Patkai Christian Academy wui authority li ngasoda kasāna. Ithumwui kharing makharing hi thingnā rahā kala sāyur vāyurwui tungli khaleina. Hibing hi mathāda maleila okathuili mikumo maringpaimana kaji hi yaruili hāngchiphunngaida ajawui outreach li khuikashokna da OC H Chiphangna hānga. Kamjong Range Forest Officer Worthem Multhao, Patkai Christian Academy wui Principal Kamlal Khongsai aninala plantation drive chili sharuk khuimi haira. 3-in-1 Hotel. 3-in-1 Hotel. 3-in-1 Hotel, Chahongnao Shopping Complex, opposite Ukhrul Town Hall, Phungreitang, Ukhrul. 3-in-1 Hotel hili Tangkhul Nagawui Hanyurmang machila miyur kateiwui hanyurla kashai samphangra. 3 in 1 Hotel hina yaruili organic spices langmeida Tangkhul kaphungli samkaphang thingna rahāwui spices sanglaga hāngkakhui shaikaphā khangayam hamhan hāngmidalei. 3 in 1 Hotel hili mi shākha lāngda zārum kapai dining room leidalei. Langmeida sports team, music band, missionaries hikathāthā rāngasāmrum khavai kamotarila leidalei. Thoting chirchomri rāzāmida chingri ringphāsor rāngasāmkhuimilu 3 in 1 Hotel li. Ukhrul Police Department wui eina documents kakhuili yaruina kasak samkaphang kala kapan kathā khalei theikhuida Ukhrul Police Department na yaruiwui vang help desk ngaranmihaira. Police verification, police clearance kala no objection certificate hikathā document police wui eina kakhui thakmei samphangpai khavai help desk hi ngarankhami. Process thakmei khavai eina ngasoda documents wui maramli complaint kasāli help desk china yangsangmira da hānga. Inspector Chonringam Raising, SI Samatai Khaleng, HC Prem kala HC Shangreihao Shatsang athum hina help desk wui ot ngarut khuimira. Kalikhada police station li mavākapai tharan hāngkahai help desk chili phone kasā eina ngasoda email sbuklmn@gov.in lila ngathingvāpaira da Ukhrul SP Sochana Singh na chitheimiya. Ukhrul Town Hall Screening Centre li mi 47, Choithar contact tracing li phangā, Hamleikhong Block E contact tracing li mi mati, PNB contact tracing li mi 15, Pei contact tracing li mi kathum da aya Ukhrul District li test kasāli COVID positive akhala masamphangmana da DSO report na hānga. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphang kahai hi achon thangwui 787 eina leipapamdalei. Kala COVID Care Centre eina arishangli COVID kakazā ngahā kasā mi kathumli aya discharge sāda district li aruirui COVID kazā mahungda khalei mi 61 leidaleiya da aya ngazin DSO wui report na chitheimiya. Aya eina tangda ayar eina Manipur ungkazang airport eina entry points bingli COVID test sākahai hi mi 2,05,190 kashung haira. Kala state wui apam ngateiteidawui laboratory test sāda saikora ngarumlaga aya COVID positive mi 1104 samphanga da state wui IDSP na chitheimiya. Aya ngazin eina tangda theikakhui athishurda COVID positive case Imphal West li mi 366 hina chungmeikapta samkaphang ngasāya. Kala Imphal East li 195, Churachandpur na 102, kala Bishnupur li 67 hibing hina positive kachungli zangdalei. Achon thang tarik 13 eina aya ngazin alungli state li COVID kazāt eina mi 17 thisang kahaina. Arui rāshungda mimao hili thisang kahai Manipur li mashing 1386 kahaira. Kala aruirui mi 5651 na COVID kazā mahungda leiya da IDSP report na chitheimiya. Thuikahai zimiksho kathum thangwui mamangli Kamjong Community Health Centre wui medical staff khani COVID positive samphang kahaiwui vang Kamjong CHC arishang mashola ngasāmsā haira. Zimiksho phangā thang maningakha positive shok kahaibing chi negative matāranglakha eina tangda Kamjong CHC arishang mashola leisāra da Kamjong CMO Doctor T Nilakanta Singh na achon thang chizimi haira. Chieina ngasoda chili khalei medical staff bing otsak rumda khalei saikorali home isolation sāngasak haira da hānga. Aya samkaphang report athishurda Ukhrul District li COVID vaccination achon thang eina tangda kapkahai mashing 18758 kahaira. Chiwui ngachaili 1024266 na first dose kapkahaina. Kala 3292 na COVID ari dose peida kaphaira da hānga. Zingkum 18 eina 24 wui alungli khalei mashing 5962 na kaphaira. Zingkum 45 eina 59wui lungli khalei mashing 2848na kaphaira. Kala zingkum 60 eina atungbing 2905na COVID ari chi kapkhuihaira da report china hānga. Latluida khamataiya paobing. 2019 10th and 11th IRP result aruila mashokrang. Phungyar Block BDO Administration eina Village Level COVID-19 Committee na one day seminar on COVID vaccination rungmihaira. Biodiversity mashimān ngasaksa da Shangshak Police na thingrong khaling ranyei khuikāhaira. Shirat khami chānpao samphangrumda khalei ahupvali saikhangayā zimiksho sāserranu.